Saadettin köpeğine söyle, bir daha asla söz verip de gelmemezlik etmesin. Yoksa bu toprakları mezar yaparım ona. Selamun aleyküm ağalar. Hancı, Buyur beyim. kuzu var mı kuzu? Vardır beyim. Bize kelle başı kuzu getir o zaman. Emrin olur beyim. Beylere benden pilav ve ayran ikram edersin. Emrin olur beyim. Eyvallah. Lakin biz altlar kimseden ikram almayız, bilesin. Alt mısınız? Sen kimsin? Ben tüccarım. Hint'ten, Çin'den Anadolu'ya mal getiririm. Ya siz neylersiniz? Biz Kayı Obası'nın alpleriyiz. Süleyman Şah'ın obası. Beyimizi nereden tanırsın? Beyinizi yakından tanırım. O vakit buyur soframıza gel. Lokmamızı paylaşalım. Emin ellerdesin yiğidim. Huzur bulasın. Nereye gitmem gerek? Dur yiğidim. Dinlenmen gerek. Nereye? Beyim, senin gibi nice kahramanlar bu tezgahtan geçti. Bu örste nice yiğitler de öldü. Ya sabır eyle. Eğer bu cehennemden çıktıysan tüm alem senden korksun. Ben o cehennemden çıktım yiğitlerim. Bir anam, kardeşim, yarim, obam, alplerim o cehennemden çıkamadılarsa ben o zaman neylerim Geyikli? Sen kendine gelesin. Güç toplayasın. Acele etmeyesin. Düştüğümüz hallere bak Geyikli. Öz yurdumuzda merhametimizin bedelini öderiz. Çakallara yem oluruz. Andolsun ki pusatın gök girip kızıl çıksın ki bu zulmü eyleyenlere cihanı dar etsin. Benim hikaye böyle işte kayının yiğit atları. Ya siz neden buradasınız? Biz de Ertuğrul Bey'imizi kaybettikten sonra babamızı